Үлэ эйэ бырааһынньыгын Бэрдьигэстээх ыччата күүстээх үлэнэн көрүстэ. Ол курдук өрөспүүбүлүкэҕэ биллэриллибит үлэ сылыгар анаан, ыччат ортотугар сыл ахсын ыытыллар Үлэ күүһэ диэн оттук мас бэлэмнээһиҥҥэ күрэх ыытылынна. Сэттэ түһүмэхтэн турар күрэхтэһиигэ хас биирдии хамаанда эрдэ бэлэмнэммит түөртүү устуука тиит маһы оттукка сөптөөхтүк, кылгастыы гына эрбээтилэр. Быйылгы тэрээһиммит уратыта диэн Ил Дархан граныгар кыайыылаах тахсаммыт 368 тыһыынчаны үбүлэнэн ыыта турабыт. Ол курдук быйыл Үлэ күүһэ тэрээһиммит төрдүс сылын ыытыллар. Быйыл алта хамаанда кыттыыны ыла сылдьар. Ол курдук биирдиилээн ыччат хамаандата туруоруллар уонна тэрилтэлэртэн. Маҥнайгы миэстэ ылбыт хамаанда төрдүн тыһыынча приз ылар, иккис миэстэҕэ 25 тыһыынча, үһүс миэстэҕэ 15 тыһыынча. Быйылгы тэрээһиҥҥэ уопсайа биэстии киһилээх алта хамаанда кыттыыны ылла. Ол курдук РЭС, ЖКХ, Авиалесохрана, киин балыыһа тэрилтэлэриттэн, ону тэҥэ ыччаттар бэйэлэрэ тэриммит Тяги уонна Дьулуур хамаандалара. Иккис түһүмэххэ эрбэммит маһы хайыттылар. Уолаттар үгүстэрэ сыралара-сылбалара манна баранна. Бу түһүмэххэ Тяги хамаанда уолаттара 4 мүнүүтэ 32 сөкүүндэттэн тахса бириэмэ иһигэр мастарын хайыта охсоннор инники күөҥҥэ таҕыстылар. Ыччат дьон күргүөмүнэн тахсан оттук мас бэлэмнииллэрэ тыа сиригэр үтүө үгэс буолар. Оттон быйылгы туһалаах бачыым маһа Украинаҕа анал байыаннай дьайыыга сылдьар дьон дьиэ кэргэттэригэр ананна. Күрэх үһүс түһүмэҕэр хамаандалар бэлэмнээбит мастарын сааһылаан, сыыстарын хомуйдулар. Үчүгэй уоттар хомуйаммын бу кэлэн кытынныбыт. Куораттан даже кэлбиттэр студент уоттар. Былырыын булаха дьүтэ ЖКХ үлэлиир эрдэхпинэ бастаабыппыт эмиэ. Командир опыттаах. Атыттар бастыгытын кытта Ата ханнык киһи ордук ыараханнык аастаный? Мас куккуһан мас тыаһаалан ити охсон таһаарда. Салгыы кэлэр түһүмэх хомуур хапсаҕайа буолла. Манна уолаттар битиргэхтээбит уулаах хаарга бэйэ-бэйэлэрин уҥа-хаҥас үөһэ-аллараа бырахсан кииристилэр. Финал аҕаланна! Финал аҕаланна! Түмүктүүр түһүмэххэ күрэхтэһии саҥа көрүҥэ хамаанданан утарыта олорон мас тардыһыы буолла. Бу көрүҥҥэ электростанция хамаандата бастаата. Онон инники да көрүҥнэргэ куһаҕана суохтук кэлэн испит эрээстэр кыайыы көтөллөннүлэр. Оттон иккискэ дьулуурдар, үһүскэ Тяги хамаандата таҕыста. Бу күрэхтэһиигэ биһиэхэ быйыл Фортанигина диэххэ Жеребийбыт уонна хамаандабыт күүстээх буолан иин диэби курдук бастакы миэстэ буолары ситистибит. Бу күрэхтэһии уже төрдүс төгүлүн буола турар. Биһиги кыттыыппыт уже хас күрэхтэһии аайы кыттаһаммыт да? Э, биирдэ эрэ кыттыбатахпыт дии. Биирдэ кыттыбахаажыппыт. Олус үчүгэй. Эдэр ыччат кэлэн интириэһиргээн, көрүктээх баҕаты кыттан, бэйэ-бэйэни билсэн-көрсөн диэбит курдук. Уонна оттон тугу кэпсиэхпитий? Ото быйылгы күрэх уратыта хайдах эбитий холобура инники күрэхтэргэ? Быйылгы күрэх уратыта мин биһи былырыын кыттыбатах буоламмыт ити мас тардыһыыта баар дьэ хамаанданнан. Ол оннукка быйыл бастыыбыт киисээһиммит. Ол иннинэ буоллаҕына канат этэ. Быйыл бу уларыппыттар эбит. Бу курдук Бэрдьиэстээн нэһилиэгин дьаһалтатын иһинэн үлэлиир ыччат агентствота тэрийэн ыыппыт күрэҕэр уопсайа 15 куб оттук мас бэлэмнэнэн СВО-ҕа сылдьар дьон дьиэ кэргэттэригэр бу күннэргэ барыаҕа. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх, Вести.